Mae Uwch Gynghrair y Merched Cymru wedi cael y gola gwyrdd i ail ddechrau hefyd ac yn y gêm gyntaf. Yn ôl roedd y ddau glwb isan cyfarfod yng Nghoedan y Parc. A 5 munud cyn yr egwyl roedd hi'n gei corsmotyn i'r ymwelwyr wedi reni 10 a leithori gan Flavia Jenkins. Lucy Powell gymrodd y cyfrifoldeb o roi Llansawel ar y blaen. Wedi'r egwyl, Bethan Roberts gael ei baglu ar ymyl y cwrt ac wrth i'r ymwelwyr drefnu mur amddiffynol, mi roedd capten cyfrwys Aberystwyth Caroline Cooper yn ddigon clyfaru yrru cic sydyn i gefn yr hwyd wag. Bu bron i Aber fynd ar y blaen, rhediad cry Emily Thomas a Lexi Clayton wrth law i daclo Bethan Roberts, ond ei chliriad yn agos i lanio yn i'r hwyd ei hun. A digwyddiad dadleuol tua'r diwedd, Fiona Ashman yn baglu Caitlin Owen, ond yn dianc gyda Chardyn Melyn yn unig. Lucy, gêm gyfartal, hapus efo canlyniad? Dim mor hapus. Ni'n hapus i cael pwynt as ni wedi bod yn stryglan am gemau cyntaf y season. Ond ni'n credu ni'n gallu cael mwy allan o'r gêm. In training we've been practicing quick free kicks. Obviously we're going to try and catch teams cold. Ask the referee before the start of the game if we can take free kicks quickly. And on the free kick as well, I said, can I take it early? He said yes, and there we are. Put it in the back of the net. Performance was brilliant. First off, we showed our attacking qualities and solid at the back and created good chances. Second half, we showed the other side to our game, and we can be resilient. We can weather storms. We can adapt in games, which is a massive part of our game that we've worked really hard on since I came into the football club. Tyma bach yn siomedig, dwi'n credu ar y cyfan felly bydden ni wedi heiddi fwy na na, ond oedd na siawnsys bob ochr yn y gêm ei hunan. Gêm gyffroes, gêm galed, yr merched i gyd yn goffo gweithio'n galed yn enwedig ar gôl siwd sbel i ffwrdd o'r gêm dros y 3 mis diwethaf yma. Ond bach yn siomedig, ond gymerwn i'r pwynt heddi felly.